Miyɛ Sefwi. Mimusuŋ bakɔ mi. Miya private. Mimusuŋ kɔ mi, miya private. Atswa 12, mikɛɛ miyahe tsofa. Ni mɔ ko tswa mi several times. Mikɛɛ mɔ egba naa tsɔ. Mifo eda. Second ni sister tswa mi, ni etswa mi ni mikɛɛ esa ni eba shia. Ni mikɔ nɔ ni ekɛɛ, bra ko ena nɔ ni eba, nɔ mɔ je mikɛɛ yes. Ebaha mi sign yɛ biɛ. Mabɔ ŋɔntsɛ ee, mabɔ ŋɔntsɛ no ayɛ ee. Ee, mabɔ ŋɔntsɛ ee, mabɔ ŋɔntsɛ no ayɛ ee. Gbele yitso wa ee, mabɔ ŋɔntsɛ ni ayɛ. Gbele ya ŋuto, mabɔ ŋɔntsɛ no ayɛ. Oh, Alex, gbɛdɔ ba kɛ shi na asafoatsɛ ee. Enyɛ enyɛ ee. Ni eba kpɔ la kura fi. Ekɛ yɛ kpa ko sɛ ko ɛdɔ ee. Yɛ ko na tsi la fi ko ele lɛ ee. Oh, bra Alex. Bra Alex. Oh, nyɛmi ele mo fi nɔ o. Nyɛmi eka wo ee. Nyɛmi eba kpɔ isɛ ee. Oh, asafoatsɛ. Asafoatsɛ kɛ ŋa bo onu. Eko wa ga kapsi. Ao. Ablade abii ni asumɔɔ yɛ Ablade TV lɛ nɔ, mi Gabriel Nii Obodai Tɔgbɔ Ashong nɛ mikɛ Levison Benjamin Tsɛ ni afɔ mi tsɛmɔ akɛ Tsɛ Nii Kome. Joshua Tawia Adom kɛ Rosemary Kɔkɔ Anyigba. Ŋmɛnɛ wɔhiŋmɛi amli etsu ni wɔtsui miitswa. Ejaakɛ wɔtsɔ wulu ko eje mli yɛ La ni etee hiimeji abɔ mli lɛ, tsɛmɛi kwɛ aahu amɛha lɛ sɛi akɛ eta shi oweku esɛɛ ba. Ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔmiiba ni wɔbaye egbɛwoo he odase. Wɔtsɛ nɛɛ ji Nii Anum Adikpadi ji klɛŋklɛŋ Tuŋma We tsɛ. Lɛ ji tsɛ kɛha Tuŋma We lɛ shiatsɛ. Ni lɛ nɔŋŋ, no mli lɛ lɛ ji Abese Amlakui atsɛ wɔ naa akɛ Tso Wulu diɛŋtsɛ ekoŋŋ. Okaikwei, maŋtsɛ Okaikwei latɔ kpaa mli bi. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔba ni wɔbaaye eyarafeemɔ he odase. Ataa Tsɛ Nii, mɛni ji ogbɛkpamɔ? Migbɛkpamɔ ji akɛ, akɛni efee Amlakui atsɛ, mana akɛ Amlakui lɛ baala lalai komɛi ni efo ni etsɔɔ amɛ. Kɛ hu akɛ mɔ ko ni etee gbɛbumɔ kɛtsɛ gbɛbulɔi lɛ hu baabatsɔɔ wɔ nɔ ko. Atsɔɔ amɛ kɛ hoo kɛtee koo mli gbɛ ni amɛkwɛ akɛ amɛbaana loo kɛba shia kɛbawo lɛ gbɛ lo. Nakai etee akrowa naa bɔ ni amɛsaa amɛhe kɛ nibii shi miitao makwɛ akɛ ani lɛɛlɛŋ akɛ nakai nɔŋŋ ni yɔɔ yɛ biɛ lo. Hewɔ mikwɛ. Akɛ gbɛi ko ni atsɛɔ amɛ, mitsɛ fɛɛ naa naa tamɔ mlɛnjo lɛ. Gbɔbilɔ gbɛi pɛtɛ mlɛ lo. Wɔbaakwɛ bɔ ni ebaaya lɛ ha. Hewɔ nibii pii baaya nɔ. Wɔtsɛ bɔ ni elaa kpaa lala lɛ, hewɔ ebii lɛ hu atsɔɔ lala yɛ amɛnaa. Hewɔ bɛ ŋmɛnɛ jeee nɔ ko bibioo. Mana akɛ biɛ tsɔsemɔ tsɛ etsɔse bii lɛ yɛ enifeemɔ amli ni eji nɔ ko ni minu eŋɔɔ minaa waa. Ejaakɛ jeee bi fɛɛ bi ni enyɛɔ ekaseɔ nɔ ni etsɛ feɔ, hewɔ enɛ nɔ kpakpa ni. Obaashi nuumo lɛ kɔŋ nɔ. Nakai ni, ni nɔ fɛɛ nɔ ma, no ji akɛ Abese akutso lɛ shwuɔ nɔ, Tuŋma We. Baa agbɛnɛ wɔteke kɛshɛ ŋwɛi gbɛ ni ji Abese akutso lɛ. Jɛmɛ ni wɔbaana Nii Kwado Okropɔŋ, ni ji klɛŋklɛŋ akɛ Abese maŋtsɛ kɛ agbɛnɛ Nii Anɔkwale Nsro, Nii Odi Ntanso, kɛ ehe wɔŋtsɛ fɛɛ wɔkatsi ohe kwraa. Nyɛhaa wɔkwɛa bɔ ni nifeemɔ baaya nɔ eha. Okɛ gbɛ nyiɛmɔ jurɔ. Wɔ fɛɛ lɛ, wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo duromɔ Tsɛ Naa Nyɔŋmɔ su. Mumɔ Krɔŋkrɔŋ nyanyɔbɔɔ lɛ, lɛ kɛ wɔ fɛɛ ahi shi ŋmɛnɛ kɛ daa. Amen. Wɔbaale ŋmɛnɛ shi kome kɛkɛ, oshã fɛɛ nyiɛ wɔnyiɛ kɛjɛ. Atoli gbi ko kɛha Tsiɔ. Atoli gbi ko kɛha Tsiɔ. Nyɛmi loo, nyɛmi loo, nyɛmi loo, sane nya. Atoli gbi ko kɛha Tsiɔ. Nyɛmi loo, nyɛmi loo, nyɛmi loo, sane nya. Atoli gbi ko kɛha Tsiɔ. Atoli gbi ko kɛha Tsiɔ. Atoli gbi ko kɛha Tsiɔ. Nyɛmi loo, nyɛmi loo, nyɛmi loo, sane nya. Atoli gbi ko kɛha Tsiɔ. Agoo, yata mɛi kɛ omɛi. Ŋmɛnɛ mɛi, ŋmɛnɛ Sohaa. Sohabii fɛɛ nyɛbaaya koni nyɛnu nyɛkɛ jɔɔmɔ kpakpa ajɔɔ wɔ. Wɔtsɛ nyɛ efɔŋ ko naa. Nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, wɔwie akɛ efɔŋ jio, ekpakpa mli jio, wɔtsɛɔ nyɛ. Wɔshia onukpa ni ji Nuumo Adekpa. Kɛjɛ nyɔji abɔ nɛɛ wɔshi kpia, wɔwie, wɔmɔmɔ nibii aahu. Bii lɛ kɛ nabii lɛ kɛ weku lɛ fɛɛ, ebɔ mɔdɛŋ akɛ ŋmɛnɛ, nibii fɛɛ shi. Ewɔ wɔmiitu lɛ wɔha nyɛ. Wɔmiitu nɔ fɛɛ nɔ wɔha nyɛ, yɛ kpɛ, nii nɛɛ yara nɛɛ nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ baafee haomɔ, piimɔ, naagbai kɛ nibii lɛ, atsɔ fɛɛ ashwie. Ekpakpa pɛ wɔfeɔ. Tuma webii pɛ kɛ nibii ni baate shi kɛ nibii lɛ fɛɛ aya sɛɛ. Koni ekpakpa afee wɔnɔ. Tswa ni omanye aba. Yoo, bɛ ablade, be mli ni wɔje nifeemɔ shishi ni ji yara nɛɛ shishi nɛɛ, wɔba he ni akɛ wɔtsɛ fɔɔ ni wɔbakwɛ. Kɛ wɔshi biɛ pɛ, bɛ wɔtee yara nɔ diɛŋtsɛ. Ni biɛ ni wekumɛi kɛ nyɛmimɛi fɛɛ aba ni akɛ lɛ miiye shɛɛ, ona akɛ yafo wa. Ale nɔ ni krɛdɛɛ ni wɔtsɛ fee ha weku. Wɔna baa nɛɛ, ona bɔ ni nu lɛ baa blo, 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 ni no ji akɛ lilɛi miiye he odase, shihilɛ kpakpa ni wɔnuumo lɛ ebaye yɛ jeŋ dani eya nɛɛ. Be mli ni miwieɔ nɛɛ nɔŋŋ, La wulɔmɔ ekome ni no ji akɛ abuɔ waa, lumɔ wulu, Nuumo Osabu, etsu kɛba, etsu kɛba we nɛɛ ni ekɛ wɔtsɛ ebafo ta ko mli. Kɛŋkɛ lɔ jogbaŋŋ nyɛkɛkea mi. Shi nɛkɛ kusum nɛɛ, ni eba nɛɛ ehiɛ edɛŋ shika. Ehiɛ eklala duku. Agbɛnɛ hu lɛ, nibii ga, mina akɛ ga hu yɛ mli. Ehiɛ edɛŋ daa, eyafu bɔ ni esa akɛ efu lɛ eha. Shi nɔ ni foɔ sɛɛ kwraa, ekɛɛ bɔ ni ekɛ wɔtsɛ yɔɔ krɛdɛɛ hewɔ lɛ, bɛ ebi ni afɔ abonɔ amli. Bɔ ni afee ni no ji akɛ amɛye shɛɛ kwraa kwraa. Ewɔ bɛ abonɔ naa ni afoɔ nɛɛ. Enɛ Ga kusum nɛɛ, mɔ ni ole Ga kusum lɛ, ŋmɛnɛ ona Ga kusum lɛ bɔ ni eji. Bɛ klɛŋklɛŋ abonɔ ji nɔ ni afo kɛshwie shi nɛɛ, mina akɛ fɛɛ ekamɔ shi tɛtrɛɛ, ni tsɔɔ mi akɛ eko buko shi, akɛ kɛ ebu shi nɛkɛ, ni tsɔɔ mi akɛ bɛ wɔtsɛ he wo mli, akɛ he ni etee lɛ hewɔ bɛ ekɛ wɔnuumo lɛ shramɔ bɛ akɛ wa biɛ dã. Hewɔ bɛ aya nɔ ni ji shii enyɔ nɔ. Shii enyɔ nɔ hu ebuko shi, ni tsɔɔ mi akɛ wɔtsɛ, eheko ewoko mli. Shramɔ kɛ suɔmɔ ni ka amɛteŋ mli tsii ni ena kulɛ esɛɛ efooo. Akpa lɛ fai, akaafɔ shi eko ni akwɛ. Shii etɛ hu lɛ, nuumo lɛ kɛɛ dabi ee. Ekpɛlɛko wɔna akɛ shi abonɔ ebuko shi hu lolo. Nyɛnu, bo ona nɔ ni yaa nɔ. Nɛkɛ kusum nɔ kɛ eko ekpe dã. Be mli ni abaawo minaa adeka, miyɔse. Esa akɛ nabi ɔnɔ mu mi kɛ lɛ yɔɔ jogbaŋŋ waa. Okay. Shwɛɛɛ kwraa. Hewɔ afee, ɔnɔ afee lɛ tamɔ shii etɛ kɛ shii ejwɛ nɔ dani lɛ hu. Nuumo lɛ ŋɔ nɔ. No mli midako, no mli midako tsɔ. Wɔnɛ, kɛ fɛɛ, mina nu akɛ eya ŋuto fioo, kɛji eya mɔ mi. Eya ba lɛ nakai. Ɛhɛɛ. Ni kɛji emɔ mi lɛ hu a, kusum nɔ ko ni sa akɛ ofee, okɛ abonɔ afee. Afee. Yoo, wɔkwɛ akɛ shi ebaaŋɔ nɔ lo, bɛ aya nɔ ni ji shii ejwɛ nɔ ee. No po diɛŋtsɛ akɛ shi kulɛ dani abaafee lɛ, esa ni akɛ daa fioo ashwie shi. Aa, bɛ afee bɔ ni esa akɛ afee lɛ. Wɔkwɛ akɛ shi nuumo lɛ baaŋɔ nɔ lo. Ei, nuumo lɛ ekpɛlɛko lɛ, aloo eyako bɔ ni ataoɔ lɛ. Wɔbɔi wɔkwɛ akɛ naagbee nɔ nɛɛ baaja lo. Yoo, bɛ ona akɛ ekome ebu shi. Hewɔ wɔyara yei lɛ, amɛmiida wɔtsɛ shi, ni amɛmiikɛɛ akɛ shi bɛ eshɛ. Hewɔ mina akɛ akɛ abonɔ lɛ ekome lɛ, lɛ nɔ ni bu shi lɛ, akɛwo emama shishi ni ji bɛ lɛ nɔ ni, ni ekɛbaaya. Bɛ nɔ ni eyɛ ni no ji akɛ shi ehiɛ miikwɛ ŋwɛi nɛkɛ ni ebuko shi lɛ, akɛwo no ji nuumo naadaalɔ dɛŋ, ni no ji akɛ shi ekɛyabɔ amaniɛ, ni biɛ nɔ kɛ bɛ ebi ni akɛyatsu kusum ko lɛ, mɛɛ kusum nɛkɛ? Akɛɛ kɛji atswa ŋmɛji 6, obaaŋa abonɔ lɛ ewo nu mli. Okay. Ni okɛbaaju. Esaaa ni hiŋmɛitswaa kome gbeɔ nɔ. Wɔtsɛ kɛ wɔNyɔŋmɔ, wɔna bo shi. Lolo Mawu oyiwaladɔŋŋ. Onaakpɛɛ nitsumɔ sɛɛ foko. Ŋmɛnɛ akɛ wɔbua wɔhe naa yɛ otsulɔ nuu ni otsɛ lɛ kɛba yijɔɔmɔ mli lɛ, wɔmiito wɔnitsumɔ wɔmiiwo odɛŋ. Obaaye lumɔ yɛ biɛ ni okɛ wɔ atsɔ nii fɛɛ kwa mli. Omanye afee wɔnɔ yɛ Yesu Kristo gbɛi amli. Amen. Yoo, wɔmiida wɔsɔfo onukpa shi jogbaŋŋ. Mɛi ni baanyiɛ wɔhiɛ tamɔ wɔbaafee sɔlemɔ, taakɛ atsi ta ni akɛɛ wɔ ni ji Apostolic Salvation Church. Yɛ La nɛɛ ale asafo akɛ Aŋkpa Jama. Nakai ji bɔ ni ale lɛ titri, shi egbɛi ji Apostolic Salvation Church. Wɔ osɔfo onukpa ni baanyiɛ wɔhiɛ, ni enyiɛ wɔhiɛ kɛmiitsu nitsumɔ lɛ ji wɔ Apostle Doctor Emmanuel Anu Kwei. Lɛ ji wɔsɛinɔtalɔ. Lɛ ji mɔ ni baanyiɛ wɔhiɛ kɛtsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Mɛi ni gbe yi kpo atsu nitsumɔ nɛɛ hu ji Reverend Doctor David Adjei Adjetey, lɛ ji woloŋmalɔ onukpa kɛha asafo lɛ. Agbɛnɛ wɔhiɛ Reverend Edmund Odotei Okechiri, ni lɛ ji wɔ field supervisor, kɛ agbɛnɛ La district pastor. Enyiɛ wɔhiɛ kpo atsu nitsumɔ nɛɛ. Agbɛnɛ Reverend Joseph Nshia Kwei, lɛ ji osɔfo ni kwɛɔ Takoradi asafo lɛ nɔ. Lɛ ji osɔfo ni kwɛɔ Takoradi asafo lɛ nɔ. Ablante ni wɔshɛ, nyɛhaa wɔkwɛa wala mli sane ni aŋma yɛ kɛkɔ nuumo lɛ he, bii kɛ wekumɛi kɛ akutso mli ni ejɛ, nyɛhaa wɔkwɛa. Biography. Alex Nii Anu Mensah Adipa the First. August 15, 1942 to February 5th, 2022. Nii Anu Mensah Adipa, AKA Anu Alex Kpatsɛ, was born in La on August 15, 1942. His father was Ataa Mensah Adipa, a renowned leader known for being a disciplinarian who worked in Takoradi, a renowned businessman. Nii Anu Adipa was the sixth child of his parents. Until his demise, he was the only surviving child. Though born in La, his parents have to relocate to Nuumo because of major disturbances and social unrest in La. He therefore had to start his basic education in Nuumo at the Methodist Primary School. He completed Nuumo D.A. Middle School in 1963. During his youthful days in Nuumo, Adipa's love and dexterity in sports won him many admirers. He was a very good footballer and an athlete. While still in school, Adipa was apprenticed to Asafoatsɛ Tutu Ani the First, Aniamuse. After completing his middle school education, young Adipa returned to La with his mother. His love for sports and games facilitated his reintegration into the La community. He joined his peers in playing cards, enduring eras of Wakiki, Belgium, Red Lions, Kennedy Stars. avalanches, etc. He also played active football. Clubs those days included Alagada, Osagyefo, Olebo Spy 13, Kotopon, etc. Nii Anu Alex played alongside popular footballers like Joe Playboy, Trey Lasu, Akpo Bule, Asafoatsɛ Ako, known as Brother Steven, the late Asafoatsɛ Okpoti Digor, Si Tomi, Teyaton, Adonia, and Pete Pete, Pete Pete, and Pete Pete. Okay. Aligba's love for soccer extended beyond the field of play. He was a die-hard supporter of Accra Hearts of Oak. At some point, he organized his friends to travel to various regions to support his favorite club. On occasions when the team lost, he was unable to eat. Nii Anu Mensah Adipa learned driving as a lifetime profession. He started his career as a taxi driver. He later got an opportunity to work with an Indian company as a driver. He later worked at the La Estate, Manhia. He was later employed by the Castle Development Board, later Meat Marketing Board, as a senior truck driver. This job offered him the opportunity to travel across length and breadth of Ghana and beyond. He traveled to Burkina Faso, Mali, Niger, and to other North African countries. Nii Anu Adipa later worked with Canon Contractors, Manhia Twe, dealer and distributor of alcohol and soft drinks. Adipa's love for driving did not end after retirement. He spent the rest of his active life as a taxi driver. Nii Anu Alex, as he was affectionately called, married Madam Charlotte Jamotele Odre. He was blessed with four children. They are Maxwell John Quay Anum, JJ, Mabel Okale Anum, Emmanuel Johnson Quay Anum, and Kwefio Lucio. He reared various animals such as rabbits and dogs, as well as domesticated birds. Nii Anum's love for animals metamorphosed into animal games, hard dogs, which they use in hunting rabbits, grass cutters, deer. His love for nature manifested in nurturing and growing of flowering plants. Nii Anu Mensah Adipa was a strict disciplinarian, but at the same time a great lover of people. Anu Alex was also noted for a sweet, husky voice in rendering musical lyrics. He was both a composer and singer of traditional songs. The connoisseurs of Kpa Lalai and cannot be noted without the mention of Alex Nii Anu Adipa. Through his dedicated services to mankind, more especially his extended family, Tumawe, he rose through the ranks to become family head, Shiatsɛ. He was also honored with the title of Abese Amlakuatsɛ. It is important to note that prior to his death, he made a special personal request, following the prayers of his children and grandchildren, that he wanted to give his life to Christ and be baptized. He was therefore baptized on January 25th, 2022, and 11 days later, he passed on. His baptism was led by Reverend Frank Soa with Apostle Dr. Emmanuel Anunkwei of Apostolic Salvation Church. Numo Alex Adipa breathed his last on Saturday, February 5th, 2022. He shall be remembered as the father who took special interest in the lives of his children and grandchildren to become great and influential people. He shall further be remembered as a son of La, whose interest and growth of family, system, culture, and music was projected greatly. May his soul rest in perfect peace. Nii Yawo Ojogbaŋŋ. We did what was expected of us as children. He trained us to be hardworking, as there will be no food for a lazy person. He admonished and cautioned us anytime we went astray. He was critical in our upbringing to become responsible. Ataa Alex was hard on us. However, today we are glad that the training we went through under him had really transformed us. He has supported our mothers and through good and bad times. No matter what, we will always remember you, because there will never be another Ataa Alex to replace you in our hearts. You were honest, loving, kind, clean in heart and body and in mind. So we have also learned from you. We really miss you, Dad. We never knew you would leave us so suddenly. You were a good man and you did your best to provide for my siblings and I. You did your best in helping and showing love to people you don't even know. We are really saddened that death took you away. Your death left a scar in our hearts. We remember when we were young, you prepared breakfast for us before we went to school. You visited us at school and followed us with our teachers on our well-being. Through your visits, you bought stuff for our mates and were much celebrated. As you loved cooking, you created interest in us for cooking. One of your special spices was basil leaves, known as kowe. You could use this spice to prepare every food. Our father was also very neat and disliked very dirty environment. If any mouse per chance finds its way to our home that night, he would make sure everything is unpacked before we sleep. He loved gathering people and protecting us, others. As he was a driver, he was able to train our friends to handle vehicles. He was also into herbal medicines, as he used smoke in treating people and also for its medicinal purposes. Although he was into hunting and games, known as mle, and lover of fishes, there was one type of fish that he never liked, which is mackerel. He took us to various interesting places and festivals, such as Teshie Harvest, Ga Mashie Homowo, Asafotufiam Festival, amongst others. In your final moments in sickbed, you admonished us we stay together as siblings, and we ensured we stay together without envy amongst each other. We as your children, Kwei Onukpa, Okailey, Kwei Emmanuel, and Kwei Bibio, we are grateful for your love, fatherly care. Ataa Alex, you have left a big vacuum in our hearts and our lives. It will never be the same. But God said, in all things, we should give thanks. You would always be in our thoughts, prayers, and our hearts. We will never forget you, and you would always remain our only Ataa Alex. We will live and lead by your legacies of doing good deeds in life. Ataa Alex, we love you, but God loves you most. Ataa Alex, rest in perfect peace. Ataa Alex, yaa wɔ jogbaŋŋ. Hallelujah. Tribute by widow Charlotte Yemotele Odoi. Mpa, as I affectionately called him, became my beloved husband over 50 years ago. My husband was a kind and a generous person. He showed me such a pure love. My biggest challenge with his nature was his strict disciplinarian posture, which was sometimes difficult to handle. He was firm. Mpa, why have you left me so suddenly? I always try to make you happy. My biggest task, which I took to heart and did it without hindrance, was always to make you happy. Mpa, my beloved husband, it is still hard for me to accept that you are no longer here. Every day I wake up and see the cold, empty space where you used to lie, and pain comes crashing all over me again. I spent days and nights watching over you in the hospitals and home. There were times you felt I was tired and you wept profusely. Now I have no regrets. The memories of those final days of your life on this earth will forever remain evergreen. May you rest well in the Lord's bosom. Impa, my dear husband, rest well. Rest peacefully in the bosom of the Lord. Yaa wɔ jogbaŋŋ. If we live, we live to the Lord. And if we die, we die to the Lord. So whether we live or we die, we belong to the Lord. Romans chapter 14, verses 8. The sudden death of our dear grandfather, Papa Nii, as we affectionately called him, has brought us great pain, which is not easy to bear. Papa Nii, we are already missing you so much. The emptiness of the space you left in our heart is so deep and difficult to fill. Even though we don't see you, we console ourselves. We remember moments when you taught us how to develop love for growing plants and rearing animals. We learned how to take good care of pets, including dogs and cats, through your love for same. We were able to massage your back, crack your knuckles and joints. When we were young, there were songs that you sang to put us to sleep. You were a good composer of music. There were interesting songs that you loved to sing, and this included Ajei, Ajei, mɛni sane mana? Ajei, Ajei, mɛni sane mana? Tɛtɛ abonsam ni ŋɔ jɛ no ba biɛ ŋmɛnɛ. Ajei, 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 Ajei. Krekekeke, keke, keke. Pɔpi, pɔpɔ, pɔpi. Pi, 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 pɔ. Mɛni sane mana? Tɛtɛ abonsam ni ŋɔ jɛ no ba biɛ ŋmɛnɛ. Ajei, Ajei, Ajei. All grandchildren love stories, and we're no exception. Papa Nii will not visit us without giving each and every one of us money to buy something, from the firstborn to the last. You were so protective of us and always encouraged us to learn and become great men and women in future. Our joy in the Lord surged forth when you requested that you be prayed for and voluntarily gave your life to Jesus Christ and got baptized, although in your sick bed. We love you, Papa Nii, and you will forever be in our hearts. Papa Nii, wɔyɛ Yesu kɔkɔi amli. Amen. Though you were our father-in-law, you were like a father to us. You gave us special treatment like your sons and daughters. You were always happy whenever we visited you. You have always encouraged us to pay more visits with your grandchildren so they get familiar with you. Even as you lost your speech, you stretched your arm and shook us with Aten to say a word to us. You were much concerned about how your grandchildren were faring. We miss your jokes and laughter. As a father-in-law and a father figure, your absence left a deep wound in our hearts. It is sad to feel that you are no more with us on earth, but your love and your peaceful memories are still our guide. Your endless love will continue to bind us together as a family. One day, I believe we will rejoice with you when God calls us home. Rest in peace, Nuumo Alex. Yaa wɔ jogbaŋŋ, your in-laws. Amen. Amen. Abese Adontin. Abese Adontin. Abese Adontin. nɛɛ, Abese Adɔntin, ni kɛ wɔnyɛmi nuu, wɔ amlakuatsɛ, ni lɛ nɔŋŋ eji Tumawe shiatsɛ, ni ekɛ Abese Adɔntin tsu nii ya. Adɔntin jaase kɛ ehe odase ewo wolo nɔ, ni enitsumɔ kpakpa amɛbaawie koni wɔ fɛɛ wɔna akɛ wɔpapa nɛɛ lɛɛlɛŋ enitsumɔ efeko eflo. Wɔhiŋmɛi etɔ nu, wɔmiiya awerɛho, ni wɔtsui ekumɔ. Ejaakɛ wɔtsɛ, wɔnyɛmi, wɔweku nukpa kɛ wɔ amlakuatsɛ etee hiimeji abɔɔ mli. Nii Abese kɛ eshishibii, nɔ enyɔ wɔnɔ, nɔ enyɔ wɔhiŋmɛi amli. Ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, kɛji wɔdamɔ biɛ, nɔ ni wɔkɛɔ ji akɛ, wɔnyɛmi nɛɛ, nitsumɔ kpakpa ni ebatsu lɛ, esa Tsɛ Ofe lɛ hiɛ, esa hiimeji, esa mɔ fɛɛ mɔ hiɛ. Wɔnyɛmi nɛɛ ni ŋmɛnɛ eka shi nɛɛ, ni eha ni wɔ fɛɛ wɔya awerɛho nɛɛ, he fɛɛ he kɛ nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ ni akɛbaaha lɛ, etsuɔ lɛ kɛ mlijelɛ, ni he ni ana akɛ lɛɛlɛŋ ehiɛ eka shi yɛ ji akɛ, kɛji sane lɛ mli efi ni emli ewa, eyɛ gbɛ nɔ ni ebaana oŋmɔ. Kɛkɛ bo diɛŋtsɛ otsui enyɔ omli. Wɔnuumo Adikpa, kɛji wɔbaawie ehe sane lɛ, je baana wɔ. Shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, nɔ ni wɔkɛkaiɔ lɛ, ni wɔ fɛɛ wɔye he odase, ni Abese Adɔntin hu ye he odase akɛ shi kpaa lala be ni wɔna etsɔ sane lɛ nɔ, bɔ ni ata shi nɔ, esɔ nɔ, kɛkɛ wɔmiikase nii yɛ mli, wɔmiiwo wɔhe ŋaa yɛ mli, wɔmiiya wɔhiɛ yɛ mli. Enɛ ji nɔ ni eŋmɛɛ Abese. Nuumo Adikpa nɛɛ, wɔhiɛ kpaŋ enɔ. Ejaakɛ ehe shikamɔ, ejwɛŋmɔ mli ni kwɔ, eha ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, Abese eshɛ he ni eshɛ nɛɛ. Wɔ Nii Mensah Adikpa, Nii Kwadwo Okropong kɛ eshishibii, amɛkɛyaa wɔ jogbaŋŋ. Amɛkɛyaa wɔ jogbaŋŋ yɛ tsɛ lɛ kpɔkɔ amli. Before being installed as the overlord of Tumawe, Nuumo Alex, you demonstrated commitment to all family activities until you became weak that your legs could no longer carry you. You were a gifted singer. On many occasions, you left your seat and role as head of family to join the Gome group, even though at old age. We recall numerous stories that amused everyone. Your flair in composing and singing Kpaa Lalai to mark and eulogize La Dade Kotopon through the Hɔmɔwɔ festivities, which you had most of your credit, Amlakui Akpaa. These songs are sung annually during Hɔmɔwɔ festivals. It's therefore no wonder when Abese Adontin appointed you as the first Amlakui Atsɛ. Nuumo Anum Alex, on a quiet note, we remember with humor your act as a medicine seller on one of your numerous excursions to Kakum Park. Man of many talents, we have really lost a gem. Though we miss you, your memory still lives on. Nuumo Adikpa, Nii Anum Alex, tsɛ kpakpa, okɛ gbɛ nyiɛmɔ jurɔ, yaa wɔ jogbaŋŋ yɛ Nuŋtsɔ lɛ kpɔkɔyɔŋ, ofainɛ nyɛyiwala. Wɔtee shi, wɔtee. Tee shi, wɔtee. Abɛnte na bo yɛ ta tee shi, wɔtee. Mabɔ shi wa yɛ o tee shi, wɔtee. Wɔfo e tee shi, wɔtee. Tee shi, wɔtee. Kpano shi wa yɛ o tee shi, wɔtee. Obi ɛnfo e tee shi, wɔtee. Adɔnte fo bu e tee shi, wɔtee. Tungba wɛ fo bu tee shi, wɔtee. Wɔtee, tee shi, wɔtee. Migbɛi ji Odentanso Nii Anyɛtɛi Anɔkware Nsro ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Abese Adɔnten Jaasetsɛ. Ŋmɛnɛ wɔshitamɔ nɛɛ nyɛbaana akɛ wɔtsui ekumɔ ni wɔhiŋmɛi tɔtɔ ɛ. Ejaakɛ wɔlumɔ ni ji wɔ amlakuatsɛ, wɔlala wɔlɔ ni wɔkɛjaa wɔwɔ ɛ, ekpɛ sɛi. Ni ejɛ hiimeji ekane be. Kulɛ jeee fɛɛ wɔdromɔ eha wɔ jeŋ kpakpa. Ŋmɛnɛ wɔkɔlɔ wɔhe koni wɔna lɛ. Enɛ he jɛ hiimeji ajɛ shɔŋŋ, afɔ nine atsɛ mɛi, ajɛ shɔŋŋ kɛ kpakpa. Koni abawa wɔ, ni wɔfo lɛ fioo. Kɛjɛ nyɛgbɛkɛ, wɔfo ehe aahu, wɔshwɛ ehe aahu kɛbashi gbɛkɛ naashi nɛɛ. Ni agbɛnɛ he ni omɛi naa shɛɔ, esa ni wɔtu lɛ wɔha hiimeji lɛ. Wɔshitamɔ nɛɛ mli lɛ, shɛɛ wiemɔ ni wɔyɔɔ kɛ lɛ hamɔ ji, wɔle bɔ ni esumɔɔ eweku, ebii kɛ ehɔi kɛ emaŋ Abese Adɔntin. Ni be fɛɛ be lɛ eshɛɛɛ ehe afɔle, ni ebɔ Abese ahe mɔdɛŋ akɛ ekɔ mɛi kpa bu. Wɔ ni yaa nɛɛ wɔmiikɛɛ lɛ akɛ, afii kpawo nɛ, ni Abese lɛ kɔ mɛi kpa bu. Shi tɛmɔ tɛi ni mɛi to eshwie wɔgbɛ nɔ. Akɛ La akutsei lɛ kpawo akɛto lɛ, ni wɔna afii kpawo lɛ, tsui ni wɔyɔɔ lɛ eta. Ni wɔyakɛɛ hiimeji akɛ amɛkpala amɛtsii kɛ amɛdamai. Shi Abese lɛ baawo ehe nɔ. Ni afi hee ni baa nɛɛ, ashɔŋ nii ni yɛ ni. Ni wɔ mɔ fɛɛ mɔ ni kɔ wɔ nɔ ko baatsɔ enine tso ni wɔhe yɛ ni. Ni wɔkɛɛ hiimeji akɛ naa, jeee mɔ ko baakpa lɛ nitsumɔ. Shi Naa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ekpa lɛ nitsumɔ. No hewɔ amɛye amɛbua wɔ. Amɛbote amɛkɔŋ amɛna wɔ afro ba etsɔ shwie wɔgbɛ nɔ. Tɛmɔ tɛi ni enyɔ lɛ kɛ ashwie wɔgbɛ nɔ fɛɛ, amɛkpala fɛɛ. Ni afi ni baa nɛɛ lɛ, Abese akɔ egbɛhe yɛ La Traditional Council lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni baakɛɛ akɛ Abese akakɔ egbɛhe lɛ, bɛ nakai maŋ, ewe lɛ efee maŋ we. Tswa, manye aba. Alex Nii Anu Mensah. Ni tsui shi. Be ni mɛi eka helasaa nɔ akɛ eŋɔ Kristo akɛ ekpɔlɔ kɛ susuma yiwalaherelɔ. Enɛ hewɔ lɛ, etsɛ eŋa, ebii kɛ enabii, ni ekɛ amɛ wie akɛ, mitsui miishi akɛ maŋɔ Kristo koni anyɛ asɔle ni magbe minitsumɔ naa aloo mitsui nii naa. Amrɔ nɔŋŋ ni amɛtsi amɛbɛŋkɛ asafo lɛ kɛ asafo onukpai, ni amɛkɛfɔ ehiɛ akɛ amɛtsɛ tsui nɛɛ. Asafo lɛ shisha shi. Moŋ enyɛ nɔ nɔŋŋ, esa akɛ bɔ ni ŋmalɛ kɛɛ, aha ni eŋɔ Kristo ni asɔle lɛ 25th January 2022 nɛɛ. Ogbɛkpamɔ ji akɛ enɔ Hɔgbaa ni ebaaba koni ebaye Nuŋtsɔ niyenii. Shi akɛ jeee nɔ ni wɔsusuɔ ji nɔ ni wɔsusuɔ hewɔ lɛ, daa nakai gbi nɛɛ Hɔɔ Nuŋtsɛ ba lɛ nitsumɔ. Eji wɔhemɔkɛyeli akɛ enitsumɔ ni baafee lɛ gbi lɛ naa etsu, ni wɔwɔ hu eni eshɛ nɔ yɛ ŋmɛnɛ. Taakɛ bɔ ni ŋmalɛ ni wɔkane lɛ tsɔɔ. Nuumo, nɔ ni wɔkɛɛ nɔ ji akɛ yajɔɔ yɛ Nuŋtsɔ kɔkɔɔkɔ amli. Ni otsui naa nii fɛɛ aba mli aha bo. Yɛ Yesu Kristo gbɛi amli. Amen. Wɔtsa wɔnitsumɔ nɔ. Amrɔ nɛɛ ajɛ ŋa nɔ aba. Nyɛmimɛi ni tee tamɔ bɔ ni wɔtsɛ feɔ blema ko ni eho ni akɛ gbei kɛ tsei kɛ tui yaa ŋa nɔ ni ayadu loo kɛba, nyɛmimɛi ebajwa. Wɔkwɛ bɔ ni amɛbaashwɛ amɛha, bɔ ni amɛkɛ wɔ tsɛ fee be ko ni ehu lɛ, ni amɛkai wɔ ni agbɛnɛ nɔ fɛɛ nɔ aya lɛ jogbaŋŋ, wɔkɛ amɛbaana sane ko. Atsɛɔ mi Emmanuel Adjetey Adjei. Wɔji La mlɛyalɔi akuu. Eyɛ tsɛ kwraa. Kɛjɛ wɔgbekɛbii ashi, wɔteŋ mɛi komɛi, wɔyɛ kuu lɛ mli kɛjɛ 15 years aahu kɛbashi bianɛ. Bɛ wɔnuumo kome ni amɛ amɛtsɔse wɔ kɛjɛ wɔbibii amli tɔɔ, ni wɔbɔi gbɔbi ya. Wɔbanina amɛ be ni wɔhiɛ fa. Ni amɛ amɛmɔmɔ wɔnine shi kɛbɔi nɛkɛ gbɔbi nɛɛ ya. No hewɔ kɛtsɔ amɛnɔ, wɔhiɛ basara. Shi akɛni bɔ ni abaa lɛ aya nakai nɔŋŋ, nuumo lɛ etsɔ esɛɛ ekpee wɔ. Ni kɛji mɔ ko tsɔ esɛɛ ekpee wɔ nɛkɛ yɛ wɔkuu nɛɛ mli lɛ, wɔhaa ni ale akɛ oo, kuu mli ni eyɔɔ nɛ. Jeee kuu gbonyo, shi wɔyaa ŋa mli, no ji nɔ ni wɔkɛgbɔleɔ wɔkpaa mli. Wɔtao wɔloo kɛba. No eshɛ nuumo nɛɛ nɔ akɛ wɔsa wɔfee nakai nɔŋŋ, bɔ ni wɔfee wɔha mɛi komɛi, wɔfee wɔha lɛ. No bɛ no ji nɔ ni ŋmɛnɛ, nɔ ni afeɔ mɔ fɛɛ mɔ, wɔbafee wɔha nuumo nɛɛ. Mɛni nyɛfee? Mɛni nyɛfeɔ nyɛhaa mɔ fɛɛ mɔ? Mɛni nyɛbafee? Ni ji, ona akɛ wɔhiɛ loo, ni ji adaŋkoi kɛ nibii. Kɛ eba lɛ nakai, no nɔŋŋ wɔyaa wɔyamɔmɔ. Kɛkɛ wɔkɛba yɛ La nɔ, koni ana akɛ lɛ hu ni eba jeŋ kwraa, lɛ hu eshwɛmɔ ni ebashwɛ ji gbɔbi ya. No ji nɔ ni wɔbafee ŋmɛnɛ nɛɛ. Akɛ ni eya nɛɛ, esɔle eha wɔ, koni afii babaoo ni eloo eshwie enɔ, ni ŋmɛnɛ ahe nakai afii lɛ diɛŋtsɛ, wɔ hu wɔdara wɔbana nakai. Kɛ awo kwraa, wɔho mli yɛ jɛmɛ, koni wɔ hu wɔkɛtsɔse mɛi krokomɛi hu ni ba yɛ wɔsɛɛ. Ofainɛ atsɛɔ mi Amase, mijɛ Tema. Ni efeɔ mi akɛ kuu lɛ wɔyi fa. Jeee Labadi pɛ. Kɛjɛ Tema, kɛjɛ Kpone, kɛbagbe Tema, kɛjɛ Tema, Nungua, Teshie, Ashaiman, Labadi biɛ, La, okay, La biɛ, kɛ Dɔmi, Kasoa, kɛ Nima, wɔyi fa ni wɔfeɔ nɛkɛ kuu nɛɛ. Hewɔ kɛji tamɔ mɔ ko etsɔ esɛɛ, wɔ fɛɛ wɔfeɔ ekome, ni nɔ ni ji nɔ ni esa kɛ lɛ wamɔ, wɔkɛyatsiɔ esɛɛ, wɔfeɔ ni wɔkɛyatsiɔ esɛɛ, efeɔ fɛo. Migbɛi ji Maxwell Johnson Quaye Anu. Nuumo lɛ ni eje mli lɛ, mipapa ni. Miji e first born. Nyɛmimɛi fɛɛ, minyiɛ amɛhiɛ. Kɛ nyɛmi onukpa. Ni nuumo lɛ ni ena ekpete lɛ, kɛ abaawie sane lɛ, je baatsɛre. Nɔ ni mikɛbaakai lɛ waa, mibagbele ba some years back yɛ Ajema. Ni enaanyo ko baha mitu ni mikɛ guide mihe. Wɔshwane mli, ni mɔ ko baakɛɛ ebaahe daa, ewo mi naanyo. Ni ekɛɛ otu lɛ ni eyɔɔ, amakwɛ. Minyɛ kpa nɔ akɛ kwɛ, esa ni majie bullet lɛ yɛ mli. Ni mikɛ tu lɛ wo edɛŋ akɛ eko ni ekwɛ. Hewɔ ni mɔ he tu lɛ, ni mɔ kɛ tu lɛ kwɛ nɔ. Mileee ni nuumo lɛ jɛ, nuumo lɛ damɔ esɛɛ, ni emɔ tu lɛ mli akɛ oblanyo kɛ tu aha mi. Ekɛɛ Ataa Kwei bɛ tue, bullet yɛ mli ni mikɛɛ mabɔ kɛwo edɛŋ. Lɛ ni nuumo lɛ jɛ. That second lɛ, ehe tue yɛ edɛŋ. Ekɛɛ akɛ mifee careful. Shi biɛ nɛɛ ni miyɔɔ, jeee mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ misane. Ona nakai nii ni nuumo lɛ fee lɛ, daa nɛɛ mikɛkaiɔ lɛ. Ni wɔtee mɛlɛ hu, onukpa jwɛŋmɔ. Ni wɔtee wɔnuu yata. Ena akɛ binuu bibioo lɛ kuma ye lɛ. No hu bɛ he ko he ko ni abaanu. Ni God so good. He ni wɔtsɔ Nyɔŋmɔ enɛ. Ni eta he ko. Ni ewo ehiɛ nɔ. Ena akɛ kooloo ko ka nu lɛ he. Ni kɛ ena minuuu. Ni ekɛɛ yatsɛ bo oba mi, be ni miba eha kooloo lɛ nɔ. Ni enu nu lɛ eko, ni enu lɛ ni ekɛɛ eba, ni nu gbe naa. Ni ekplɔ baa yɛ kooloo lɛ nɔ. Ni miyakwɛ onufu ni egbo. Ni ekɛɛ onukpa kɛ gbekɛnyɛmɔ nɛkɛ, kɛ wɔsɛɛ loo daa. Nɔ ni mifee ha bo lɛ, bo obaafee oha obi. Ejaakɛ kɛ miha ona kooloo lɛ, ni kuma ye bo ni okɛɛ nu onu, mileee nɔ ni baaba yɛ biɛ nɛɛ. Ewɔ nuumo lɛ daa nɛɛ, mikaiɔ lɛ. Mabɔ ŋɔntsɛ ee, mabɔ ŋɔntsɛ no ayɛ ee. Ee, mabɔ ŋɔntsɛ ee, mabɔ ŋɔntsɛ no ayɛ ee. Gbele yitso wa ee, mabɔ ŋɔntsɛ no ayɛ. Gbele yawuto, mabɔ ŋɔntsɛ no ayɛ. Migbɛi ji Kwefio Lucio, shi yɛ mishia nɔ ni miba kɛwo mli lɛ ji Kwei Anu Adikpa. Mipa, mile lɛ jogbaŋŋ ni mipa kɛ mi sure waa kɛji mifo. Be ni mana age of 15 years lɛ, minuumo lɛ laa kpaa. No hewɔ mibakɔ enaji, ni mibabɔi kpaa lamɔ kɛ gospel kɛ nibii lamɔ. No ji nɔ ni mile yɛ nuumo lɛ he jogbaŋŋ. Eshimɔ ni eshi mi lɛ, nuumo lɛ shɛko mi akɛ eshi mi. Ni be ni eka hela saa mli lɛ, ni miyana lɛ, ni miwo kpaa ko. Ni ekɛɛ mi akɛ jeee nakai, shi ebaala atsɔɔ mi. Lala nyɛɛɛ ba. Ni yaafo bɔ nuumo lɛ hiŋmɛi mli je. Shi mikɛɛ mala lɛ. Ni lala ni mila ji: Ebɔ ni alulu, ebɔ ni alulu mikpa ŋmlaŋmla. Ebɔ ni alulu, ebɔ ni alulu mikpa ŋmlaŋmla. Miŋma wolo dɔŋ bɔ ni alulu ee. Alulu ee, bɔ ni alulu ee. Ogbe yawuto bɔ ni alulu mikpa ŋmlaŋmla. Mitsɛ yakɔ wolo ni eba bɔ ni alulu ee. Eŋma wolo dɔŋ bɔ ni alulu ee. Ogbe yawuto bɔ ni alulu mikpa ŋmlaŋmla. No hewɔ no ji nɔ ni mila nuumo lɛ. Shi mikɛ lɛ fɛɛ yaafo jɔ wɔhiŋmɛi. Mikɛɛ wɔnyɛmi nuu lɛ nɔ naa ni edamɔ dra, elaa lala ko ekɛɛ asumɔɔɔ left over. Eyi shi fe akɔŋ wɔnu. Ni efaŋ Hɔmɔwɔ Shɔ. Shi ŋmɛnɛ yara wɔfeɔ. Wɔnyɛmimɛi nɛɛ nɔ naa amɛteŋ ansa ajɛ maŋsɛɛ kɛba. Ni abakwɛ wɔnyɛmi nuu Ataa Kwei yisɛɛ. Ewɔ nyɛ aba kɛ, mina Nii Amsterdam yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ wɔtsɛ ekome. Nyɛ aba kɛ. Yoo, ntsɛ, wɔhe lɛ onɔ. Bɛ faŋ tsɛmɛi. Blɛoo, jɛmɛ fɛɛ jɔ, jɛmɛ fɛɛ jɔ. Nuŋtsɔ duromɔ. Te nyɛna yara nyɛha tɛŋŋ, namɔ krɛdɛɛ hewɔ nyɛbajwa nɛkɛ, wɔnyɛmimɛi nɛɛ bɛ Amsterdam bii. Te namɔ hewɔ nyɛbajwa? Efeɔ mi akɛ shi ajɛ Amsterdam pɛ, wɔjɛ Amsterdam kɛ London bii fɛɛ hu ba. Wɔba yɛ wɔnyɛmi nuu Kwei, Johnson Kwei Anu, hewɔ ni wɔba, wɔbakwɛ esɛɛ. Etsɛ Ataa ni etsɔ esɛɛ. No, be ni wɔkɛ lɛ yɔɔ, wɔkɛ lɛ yɛ La native mli hu yɛ Amsterdam nii amli, ni ji La diaspora. No ni etsɛ etsɔ esɛɛ, wɔba wɔbakwɛ wɔnyɛmi nuu lɛ yisɛɛ, ni eyana etsɛ toi. Te ale bo aha tɛŋŋ? Migbɛi ji Nii Amsterdam, Amsterdam maŋtsɛ ko bi. Yoo, esɛɛ bɛ, ni Ga hu ka amɛtsui nɔ jogbaŋŋ, COVID bii amli lɛ, wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni ebafee yɛ wɔmaŋ nɛɛ mli ni jeee shwɛmɔ. Bo lɛ, wo camera nɔ fioo kɛkɔ eyitsɛ ahe gbɛ. Ahaa, obaana oblanuu tswaa fɛfɛo ko damɔ dra. Mɛnɛmɛi fɛɛ kɛ atsi amɛgbɛi ta ale amɛ jogbaŋŋ yɛ maŋ mli. Kɛ otsi Nii Amsterdam ta ale. Kɛ otsi wɔnyɛmi nukpa Papa Shamo hu ta ale. Kɛ otsi Ataa Nai hu ta. Oo, asafoatsɛ ni. Efa asafoatsɛ. Anyɛmi nukpa, oba kɛ. Mikaiɔ onibii babaoo ni ofee yɛ La. Ŋmɛnɛ nɔ enyɔ nyɛnyɛmi nuu hiŋmɛi mli. Nyɛkwɛɛɛ lɛ folo nyɛba. Lɛ ewɔ wa. Because kɛ okɛ mɔ ko yɛ shi nɛɛ fine. At least nɔ ko bɛ nɔ, esa ni at least esa ni o-show love. Esa ni o-show suɔmɔ kɛha lɛ. Ewɔ bɛ no hewɔ ni wɔ fɛɛ ona wɔ yɛ biɛ, wɔbakwɛ ni eto enuumo lɛ gbɛ. No hewɔ ni ona wɔ yɛ biɛ. Kɛ edamɔ ohiɛ, mɛni obaakɛɛ lɛ? Ekolɛ kɛ efo lɛ, mɛni obaakɛɛ? Kɛ efo lɛ, makɛɛ, ao, anyɛmi, anyɛmi, nuumo bɛ da. Kɛ lɛ eda ni etee first lɛ, bɛ, ani eya yɛ ejɔlɛ mli. Yoo, just efee nɔ ko, nakai makɛɛ lɛ. Yoo. Obaaha lɛ tsui. Maha lɛ tsui. Yoo. Shi moŋ, mla mli lɛ, naa ni no mli ohiɛ Golda kwɛ sɛɛ, ni ohiɛ daa ŋa ni ko kwɛ sɛɛ. No mli okɛɛ jeee bo nɔ shi okɛha mɔ ko. No mli, minuumɛi komɛi tsu mi akɛ shi miwo kɛba. Hewɔ no hewɔ ni mikɛ mito ni mawo kɛba, no nɔ omɔ mi lɛ. Hewɔ no mli lɛ wɔnyɛmi nukpa lɛ kɛ asha lɛ ni no mli lɛ. Efee odase lɛ akɛ akɛha mɔ. Yoo. Bɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔ fɛɛ wɔkɛɛ akɛ nɔ ko. Anyɛmi nukpa, ejeŋ lo? Mla mli lɛ naa ni odamɔ jara nɛkɛ ola. Nɛkɛ ola, shi mla mli lɛ kɛ ana bo odamɔ jara nakai lɛ, bɛ oshwɛ game ni abɔɔɔ he. Mɛi ni ekolɛ amɛhiɛ baakpɔ nɔ, aloo ŋmɛnɛŋmɛnɛ bii tamɔ mi, ni ekolɛ wɔbaana oblahii abii, shi mikɛɛ akɛ ogbɔ he, ogbɔko. Shi wɔ gbekɛbii nɛkɛ ni ekolɛ wɔle bo jogbaŋŋ, ogbɛi kɛ nɔ ni akɛle bo. Migbɛi atsɛɔ mi Nii Nai Sowah. Mijɛ Abese. Ni nɔ ni akɛle mi jogbaŋŋ yɛ La akutso lɛ mli lɛ, no mli lɛ mitswaa table tennis. Ni mitswaa table tennis waa, mitswa kɛshɛ he saŋŋ, hewɔ no ji nɔ ni mɛi kɛ mitsɛ migbɛi abaakɛɛ mɔ ni tswaa table tennis lɛ lo. Hewɔ no ni. Okay. Mɛni nyɛkɛ nyɛnyɛmi nuu fo? Okay, wɔnyɛmi nuu fo. Kwɛ, kɛ lɛ hu ebɔ nɔ, lɛ hu ebaafee mɛni, ebaawa bo. Hewɔ ni eshɛ nɔ, wɔnyɛ wɔshi ekome too ni ebata shi ni efo etsɛ. Ni agbɛnɛ wɔpa hu lɛ, jeee Kwei wɔpa pɛ ni, wɔ fɛɛ wɔpa ni, wɔ fɛɛ wɔhi akutso lɛ mli. Obla lɛ sɛɛ ni ji Kwei wɔpa, wɔle lɛ etsɛ. Ona, kɛkɛ etrɔ kɛba mashi kɛ nibii lɛ, wɔ fɛɛ wɔbuɔ he. Kɛkɛ nii ni ja kro wɔkɛba, wɔ fɛɛ wɔle. Hewɔ jeee ŋmɛnɛ mile. Hewɔ esa ni kɛji nɔ ko, nɔ enyɔ nɔ, esa wɔ fɛɛ wɔba. Ni wɔkɛlɛ abaye afo ekome. Wɔnu kɛjɛ Amsterdam biɛ ni bo. Mijɛ UK. Mijɛ UK. Bɛ Amsterdam biɛ nɛkɛ lɛ amɛjɛ akrowa. Mi ka sane. Europe akrowa ji Amsterdam. Europe akrowa ji Amsterdam. Okakɛɛ shi ablotsiri lɛ, UK ji ablotsiri. Bɔ ni wɔjɛ kane yɛ jɛi. Ona amɛjɛ agbɛnɛ kane. I see. Akafee ni kɛ oje kpo yɛ biɛ ni atswa bo tsɛ. Oh, mayi biɛ gbɛ. Amɛlaa mayi biɛ, shi miyi biɛ, mayi biɛ. Oh, no bala ka mɛ. Amsterdam biɛ ŋkpɛlɛ yɛ biɛ nɛɛ. Jɛmɛ omiji. Yoo. Kɛ otee amɛ train station lɛ, onyɛ otsi, jɛmɛ fɛɛ omiji. Serious. Yoo, ba nyɛmɛi. UK we reign. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Awerɛho bianɛ shi kɛ biɛ ona akɛ eko fioo ŋmɔlɔ fioo ko. Bɛ wɔkɛwo wɔtsui. Bɛ wɔya wɔhiɛ nɔ. Minyɛmi nukpa lɛ kɛɛ ablade lɛ kɛ shwɛ kwraa. Hewɔ wɔbaakɔ ewiemɔ shra koni agbɛnɛ wɔbi gbɛ. Ofainɛ bɛ akɛ nɔ ko, ogbɛi? Atsɛɔ mi Oko Power, Elias Power. Oko Mega. Nakai ji bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ le mi, Oko Mega. Yes. Ni te ole wɔtsɛ ni yɛ wɔha tɛŋŋ? Oh, wɔtsɛ lɛ wɔfɛɛ wɔpapa ni, he is a very great father ni mitsɔɔ akɛ eje wɔdɛŋ ni wɔfɛɛ, jeee miishɛɛ ni ekɛha wɔ. Shi akɛ nakai ji bɔ ni Nyɔŋmɔ eto lɛ, wɔbɛ nɔ ko kɛɛmɔ. Hewɔ akɛni e-handle wɔ jogbaŋŋ, esa ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome koni akɛfee eyara. Hewɔ kɛ ona wɔ yɛ biɛ, nɔ ni wɔ fɛɛ wɔyɔɔ biɛ nɛɛ nɛ. Ofainɛ, bo oyiwaladɔŋŋ mɔ. Wɔnyɛmi nuu ni ji Ataa Kwei, wɔkɛ lɛ fɛɛ yɔɔ ŋshɔ sɛɛ, ni be saŋŋ nɛɛ kɛ wɔkɛ pɛ je mli. Ni mibote mli amrɔ nɛɛ mina akɛ epa jɛ Tsuma We. Ni mi hu mimami jɛ Tsuma We. Wɔbɛfee akɛ wɔbakwɛ esɛɛ koni wɔkɛwa lɛ yara fɛɛ. Nɔ ni pɛ makɛɛ lɛ ji akɛ nɔ ko. Shi epa ebatsu nɔ ni ebaatsu egbi naa. Hewɔ bianɛ eshwɛ lɛ, lɛ hu ebaatsu nɔ ni eshwɛ. Wɔmiitswa ekɔŋ nɔ. Ŋɔŋlɛ hewalɛ koni nɔ ni sa ni etsu, enyɛ etsu. Ofainɛ mi hu atsɛɔ mi Naa Awo, nakai ji bɔ ni mɛi tsɛɔ mi. Shi gbɛi jɛjɛ ji Shasha, mijɛ Okumgbɛ sɛɛ, ni miye fatalɔ nɛ. Hewɔ anɔkwale, Owula Kwei hu wɔkɛ lɛ yɔɔ jɛmɛ. Akɛ wɔ fɛɛ ni wɔfee Lamɛi, wɔna wɔyaa akɛ nyɛmimɛi ji wɔ. Hewɔ nii nɔ enyɔ ehiŋmɛi mli lɛ, wɔfee akɛ wɔbaaba wɔbakwɛ esɛɛ koni ekɛto nuumo lɛ. Hewɔ bɛ no ha ni wɔba wɔbakwɛ wɔnyɛmi sɛɛ. Ni wɔha weku lɛ fɛɛ kpo, ni wɔha amɛ mumɔ mli hewalɛ hu, akɛ Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ awaje amɛ, ni eha amɛ mumɔ mli hewalɛ, koni nɛkɛ nɔ ni amɛshwere nɛɛ ni ji amɛtsɛ nɛɛ, kɛ nyɛmi, kɛ wu, kɛ grandfather ni ji nii nɛɛ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ awo amɛ obɔ ni eha amɛ mumɔ mli hewalɛ. Ofainɛ, ona akɛ nyɛkɛ maŋfoi ebakpe yɛ biɛ. Wɔkɛ maŋfoi pii ebakpe. Mɛi pii ni ji nyɛmimɛi ni yɔɔ jɛi pii hu eba ebakwɛ esɛɛ. Wɔmiida Nuŋtsɔ shi. Oo, ao. Nɛgbɛ mumɔ ni yɔɔ nɛkɛ wui nɛɛ mli aatee? Enɛ ji nɔ ni Abese Maŋtsɛ biɔ. Kɛ be saŋŋ nɛɛ wɔkɛ bo ehi shi yɛ maŋ nɛɛ mli. Oshi wɔnɔ kɛfee nibii babaoo. Wɔtsu kusumii babaoo. Oshɛje wɔmii babaoo. Shi ŋmɛnɛ nɔ ni wɔbiɔ kɛkɛ ji, nɛkɛ mumɔ ni yɔɔ nɛkɛ wui nɛɛ amli lɛ, nɛgbɛ eyaa? Ao. Mɛɛba ofainɛ gbɛ ni ole akɛ je ena nɛkɛ? Nɛgbɛ nɛkɛ mumɔ nɛɛ ni yɔɔ wui nɛɛ mli yaa? Enɛ ji nɔ ni Abese Jaasetsɛ biɔ. Ekɛɛ kpakpa jio, nɔ ni fe fɛɛ jio, nɔ ni sɛɛ bɛ jio. Naa, wɔkɛ bo ehi shi. Olala shɛjeɔ wɔmii, ni he ni mlifu yɔɔ lɛ, oduɔ ŋmlɔ yɛ jɛi. Wɔji wɔmii shɛjelɔ. Nɛgbɛ nɛkɛ wui nɛɛ yaa? Abese lumɛi kɛ ogai fɛɛ bi akɛ naa, nɛgbɛ oyaa? Ani oyɔseko akɛ lɛɛlɛŋ je ena lo, nɛgbɛ oyaa? Amɛkɛɛ naa, yɛ ekomefeemɔ mli lɛ wɔshwɛɔ, wɔtsuɔ nii, wɔnuɔ nii, shi ŋmɛnɛ lɛ oshi wɔ. Nɛgbɛ nɛkɛ wui nɛɛ yaa? Ao, ao, ani he ko yɛ ni wui nɛɛ yaa lo? Yehowa musu mli, kpɔkɔi amli ji he ni wɔtuɔ bo wɔwoɔ. Otsɛmɛi ateŋ awo ta, kɛji onina oniimɛi, ni anu adekpaa. Ogbele mli po diɛŋtsɛ, ana okpakpa ni oji. Ogbele fee kã wo, eha tungba wo weku, ni ŋmɛnɛ tsu ni afee abɔ, anyɛ eshi ajie lɛ. Akɛ ogbele fee sɛɛnamɔ eha amɛ. Tungba we ekɔ eŋgba kpɛ. Abese kɛɛ, yaa wɔ jogbaŋŋ. Tswa, maja aba. anɔkwɛlɔ, amɛfɛɛ amɛwosoɔ. Wɔji anɔkwɛlɔ. Kwɛmɔ Nyɔŋmɔ ashwie kwraa kɛmɔ shi. Ni eto mumɔ kɛ osusuma lɛ. Kɛyashi lɛ baa be ni ji enyɔ lɛ mli. Ogbɛ, gbɛ nyiɛmɔ tsu. Yɛ wɔhejɔlɛ mli. Be ni oshɛ ni oha batisi bo lɛ. Nakai nɔŋŋ oshɛ naa, Nyɔŋmɔ atsu gbɔfɔ abakpe bo tata tata. Kɛya he ni esa eto yitso lɛ fɛɛ. Yɛ Nyɔŋmɔ ni ji Tsɛ lɛ, Bi lɛ kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ gbɛi amli. Ni wɔ fɛɛ lɛ, Nyɔŋmɔ ejɔ ni fe jɔɔmɔ fɛɛ lɛ. Ato wɔ fɛɛ wɔtsui kɛ wɔjɔɔmɔ lɛ. Yɛ wala be ni eshɛ eha wɔ nɛɛ mli. Yɛ Yesu Kristo mli. Ni eya yɛ hejɔlɛ mli. Amen. Ega mama tsubo ee, mama tsubo dagono yaka. Adigba mama tsubo dagono yaka. Dago ma no ya no bada. Mɛni mama tsubo dagono yaka. Yaka no ba yada. Mama tsubo dagono yaka no ya bada. Mama tsubo dagono yaka no ya bada. Mama tsubo dagono yaka no ya bada. Yɛ mɔ obloni mɛi bo yɛ jɛi Teshi wɔtee wɔja La kpa, no ja lɛ da Teshi wɔtee. Wɔja La kpa, no ja lɛ da. Wɔtee, wɔtee. Wɔja La kpa, no ja lɛ da. Teshi wɔtee. Wɔja La kpa, no ja lɛ da. Teshi wɔtee. Wɔja La kpa, no ja lɛ da. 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 Atsɛɔ mi Emmanuel Johnson Kwei Anu. Nuumo lɛ bi ji mi. Miji Nungua 3 nɔ. Wɔyi ejwɛ. I think akɛ mi mɔ ni mita shi gbɛfãalɔ ji mi. Ehewɔ mile akɛ nuumo lɛ bɛ hewalɛ. Ni mibasra lɛ several times. Shi bɔ ni wɔ fɛɛ wɔle lɛ, akɛ hela esaa mli. Shi on the 5th of February, ni mi sister bi lɛ ekome tswa mi. Ni ekɛɛ mi akɛ nuumo lɛ etsɔ esɛɛ. Be ni etswa mi no mli choir practice. It was heavy. Ni lala ni abaala the next Sunday yɛ sɔlemɔ, mi ji mɔ ni ma lead nakai lala. In the next 5 minutes lɛ, be ni eyɔɔ shi yɛ mi diɛŋtsɛ mishia ni mifo. Ewa egba naa waa ni disturb mi. Nuumo lɛ la waa ni Nuumo Anu Alex Adikpa, ni ji mi papa, emli ajɛ, aloo makɛɛ through me, Ghana Black Stars, 2006, first time in history ni wɔya World Cup lɛ, lala ni akɛya World Cup lɛ, mi ji mɔ ni compose, mi nɔŋŋ ji mɔ ni la, ni ji God bless our homeland Ghana. Nkunimdie, dia. Mifee nakai lala. Kɛjɛ nuumo lɛ lamɔ ni mina kɛ bɔ ni eyɔɔ hu lɛ, mibɛ courage ni manyɛ mikɛfo nakai lala. Shi through lɛ, minyɛ mina nakai lala miha Black Stars. Ni ŋmɛnɛ atswa nakai lala. Ŋmɛnɛ ni atoɔ lɛ nɛɛ, kɛji agbɔŋ kpaa tswaa bianɛ, miyeɔ awerɛho waa. Because mi wish akɛ esa ni be nɛɛ eyɛ kpaa recordings, aloo eyɛ studio, ni abaatsɔɔ mɛi Obuade lalai. Edɔɔ mi waa, mina nakai hegbɛ, ni nuumo lɛ kɛtsɔ esɛɛ. Ehewɔ edɔɔ mi waa because nibii pii yɛ nuumo lɛ mli ni ekɛya. Yaa wɔ jogbaŋŋ. Nuumo, okɛ nyiɛmɔ jurɔ. Nuumo, minyɛ minya akpa ogbɛi nɔ kɔkɔɔkɔ. Yaa wɔ, yaa wɔ, yaa wɔ jogbaŋŋ. Mitsɔ biɛ Nyɔŋmɔ tswa, mitsɔ biɛ Nyɔŋmɔ tswa, sane yɛ mli. Okoloto yajɔ bi fɛɛ kɛkɛ. Ao. Ekɛɛ ni wɔya kokoko, nyɔnyɔnyɔ ni wɔnyiɛ kɛya kɛba. Abese fɛɛ ŋkwɛ ni amlaku atsɛ. Eyaba mli akɛ be mli ni ekɛfɔ shi. Mitswa maŋ yɛ maŋsɛɛ. Mikɛɛ maŋ akɛ mɛɛ be nyɛtoɔ nuumo lɛ. Ni jaase kɛ Ataa Kwei kaaye otsui kɔkɔɔkɔ. Ejaakɛ onuumo lɛ etsu nɔ ko yɛ La maŋ. Wɔbaakɛɛ amɛ nɔ ko, ni wɔbaafee nɔ ko yɛ La maŋ. Ao. Enɛ anyiɛ kokoko nyɔnyɔnyɔ. Lamɛi nyiɛ saa, ni aje kpo yɛ Blekuso. Kuma yɛ mli aahu, be mli tee ni abi nu naa mi. Atɛ ami tɛ daa. Be ni bi aahu, mɛni nu ami naa yɛ tɛ daa mi. Enɛ antee Blekuso, ntee Blekuso, yanu tɛ daa. Minuko eko daa ntee Blekuso. Yanu tɛ daa. Minuko eko daa ntee Blekuso. Yanu tɛ daa. La kpɔ ya hu to ntee Blekuso. Yanu tɛ daa. Minuko ya Blekuso. Yanu tɛ daa. Yanu tɛ daa. Minuko eko daa ntee Blekuso. Yanu tɛ daa. Yɛ be ma ne kɛ wɔyɔɔ tee Blekuso. Yanu tɛ daa. Minuko eko daa ntee Blekuso. Yanu tɛ daa. Blekuso, ni kɛ ya Blekuso. Yanu tɛ daa. Minuko eko daa ntee Blekuso. Yanu tɛ daa. Ekɛɛ sane yɛ basa. Ablotsiri fɛɛ kɛ abaye Hɔmɔwɔ, obaana akɛ mɛi, blɔfomɛi fɛɛ ba Ga maŋ. Enɛ ahiɛ shɛkamɔ Hɔmɔwɔ shɔ. Be mli hiɛ kokoko nyɔnyɔnyɔ. Be ni ana na blɔfo nɔ ko nyiɛ. Kɛ shɛka shi kome, kɛ shɛka shi etɛ, kɛ shɛka shi ejwɛ, kɛ shɛka shi kpawo. Ehɔ bɛŋkɛ lɛ, ni kɛɛ blɔfo nɔ, why are you doing this? Ekɛɛ atsɛɔ mi Nii Nai. Mijɛ Abese, ehɔ mijɛ maŋ mli ni miba mashɛka. Enɛ blɔfo nɔ, wo naa nɔ, ya wo naa nɔ. Ekɛɛ everybody come, everybody come, we go come for Hɔmɔwɔ. Everybody come, we go come for Hɔmɔwɔ. Blɔfo nyiɛ la mli kpa. We go come. Mɔ ma jɛ nɛkɛ wɔyɔɔ, blɔfo nyiɛ la mli kpa. We go come for Hɔmɔwɔ. Everybody come. We go come for Hɔmɔwɔ. Enɛ akolo fɛɛ. Be ko ni wadu kɛbasa suɔ. Eyaba mli akɛ, bɔ ni etee lɛ kɛ bɔ ni eba lɛ, mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ akɛɛ nɔ ko. Ebɔ ni fee ni adu sa suɔ. Eyaba mli akɛ Abotia hu yafu etsitsi. Nɛkɛ abaasha kla yɛ ŋaŋ ko nɔ. Okoloto kɛ nɛkɛ gbɔmɛi akabɔ yɛ maŋ ko nɔ. Aho. Be mli ni Abotia fee aahu ni lɛ kakla ŋa. Nɛkɛ lɛ tsɔ tsu ya sɛɛ. Etu ekɛɛ lɛ nɔ ko shi nɔ ni ekɛɛ lɛ ji akɛ, ekɛɛ masa bo. Tamɔ bɔ ni adu sa suɔ. Ekɛɛ masa bo, mikɛɛ be tu esaa bo. Ekɛɛ masa bo, mikɛɛ wabi esaa bo, shi mawo bo tso yɛ maŋ ko nɔ. Koni ona akɛ mitsɔ mi ti yɛ maŋ ko nɔ. Aho. Ekɛɛ Abotia miku be fɔ, Abotia miku, eya mɔ kala ŋa ni eyatswa lɛ tso. Abotia miku be fɔ, etee ya mɔ kala ŋa, emɔ lɛ kɛtee tsu asɛɛ. Abotia mifu be fɔ. Emɔ lɛ kɛtee tsu asɛɛ. Ojɛ kala ŋa, emɔ lɛ kɛtee tsu asɛɛ ni eya. Ojɛ ya mɔ kala ŋa, emɔ lɛ kɛtee tsu asɛɛ ni eya. Eji wɔ amlakuatsɛ, ni kɛ wɔkɛɛ amlakuatsɛ, akɛ Abese lɛ, nɔtsɛmɛi ji wɔ, Lakpa wɔkpɛ kɛbato maŋ nɛɛ. Wɔ Lakpa ni mɔ fɛɛ mɔ nyaa yɛ, wɔji nɔtsɛmɛi. Wɔji nɔtsɛmɛi. Wɔ wɔniimɛi, wɔ council amɛkpɛ kɛbato La nɛɛ. Jeŋmaŋ wulɔmɛi fɛɛ babaoo ni ona ni ŋmɛnɛ aje ekomɛi fɛɛ bi akɛto. Nɔ ko ba ni aje ekomɛi. Akɛ mɛi komɛi hu ana eko, koni amɛkura amɛha wɔ. Shi wɔnɔ nɔtsɛmɛi yɛ. Ni wɔjo. Ni mɛi juɔ eko. Ŋmɛnɛ, efeɔ mɛi komɛi akɛ amɛna nɔ ko ni amɛle ni akɛjɛ. Shi wɔkɛɛ, kɛ eshɛ biɛ, ni wɔkɛɔ akɛ, wɔŋjo wɔjo ee, wɔŋjo wɔjo ee, wɔje eshɛ wɔdɛŋ wɔjoko omanye. Wɔŋjo wɔjo ee, wɔje eshɛ wɔdɛŋ wɔjoko omanye. Wɔŋjo wɔjo ee, wɔje eshɛ wɔdɛŋ wɔjoko omanye. Wɔŋjo wɔjo ee, wɔje. Eya wɔnii ni. Wɔ Abese wɔnii ni. Ni ana gbɔmɛi agbe aha lɛ dɔŋŋ, wɔ no ha wɔniimɛi kɛ wɔ council amɛkɛ lɛ je wo. Ni aba ni akɛ Lamɛi kɛ aja dɔŋŋ, ni akɛ aje he ko komɛi ni ŋmɛnɛ mɛi komɛi hu sɔmɔɔ nɛɛ. Ni wɔnɔ yɛ nɔtsɛ. Ni wɔkɛji ŋmɛnɛ Lamɛi kɛ mɛi ni abafee amɛ Lamɛi kɛ nɔtsɛmɛi moŋ lɛ, wɔ moŋ wɔnaabu nɛɛ, wɔha amɛ ni amɛle akɛ mɔ ni hiɛ nii lɛ, ebɛ ko ekɛheɔ. Ni wɔbaakɔ wɔnii bɔ fɛɛ bɔ ni eji. Tswa, manye aba. Kukubaamifo yɛ tɛ mli. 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 Yao. Sabo ami, sabo ami. Sabo ami, sabo ami. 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 Oo, etsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Akɛ agoo. Amen. Ŋmɛnɛ Ashimɛ. Sɔa, Niimɛi Sɔa, Naamɛi Sɔa, Sɔa bii fɛɛ ayi daa ni eko naa nu ee. Nyɛŋɔɔ jɔɔmɔ jɔɔ, nyɛjɔɔ wɔ. Wɔkpa nyɛ fai, wɔkpele ji Nyɔŋmɔ. Wɔkpa nyɛ fai aahu. Kɛjɛ be mli ni wɔwo yara nɛɛ nɔ, wɔkpa nyɛ fai kɛbashi ŋmɛnɛ ji gbi etɛ. Ŋmɛnɛ ji gbi etɛ, wɔkɛwo nyɛ dɛŋ akɛ wɔmiifa ta ko. Ta ni wɔfa emli wa. Shi akɛ wɔyɛ hemɔkɛyeli lɛ, wɔbaatsɔ mli. Nyɛkɛ wɔ tee. Dromɔ naa nyɛkɛ wɔ ba. Ni ta ko etswa wɔ, tso ko kwraa etswa wɔ. Be mli ni wɔbaafa kɛba maŋ mli hu lɛ, wɔkɛwo nyɛ dɛŋ. Ni nyɛkɛ wɔ tsɔ mli pɛpɛɛpɛ. Ni naagba ko kwraa baaa. Wɔkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Sisaji fɛɛ ayiwaladɔŋŋ ee. Akɛ amɛkpee wɔ atuu. Wɔkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ wɔmiifa kɛya nuumo lɛ enaagbee wɔhe. Wɔmiikpa Abese jemawɔji fɛɛ afai ni amɛnyiɛ wɔhiɛ. Amɛkpala gbɛ nɔ amɛha wɔ ee. Ni kɛ wɔfa, tso ko akatswa wɔ, tɛ ko akatswa wɔ. Mɔ ko yitso akagba lɛ ee. Wɔya tɛŋŋ, ni wɔba tɛŋŋ, ni wɔkɛɛ tsɛmɛi akɛ, nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Tswa ni omanye aba. Atsɛɔ mi Raphael Otute Blabo. Minyɛ awo ji Okailey Anum, ni ji Nuumo Alex ni tsɔ esɛɛ ebiyoo. Wɔnii tuuntu ji Nuumo Alex Anum Mensah Adikpa. Nuumo eshimɔ, eyɛ lɛ mawie akɛ shi, blɔfo ewie akɛ shi, it's a mixed feeling. Nibii enyɔ. Eshimɔ ekɛ bu ko eba mitsui mli ejaakɛ shramɔ ni kɛ nuumo lɛ yɔɔ, emli miikwɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ejaakɛ yɛ nabii ateŋ fɛɛ, mi ji mɔ ni kpɛtɛ lɛ jogbaŋŋ waa diɛŋtsɛ. Ejaakɛ eshɛ be ni kɛ mitee nuumo lɛ jɛi, kɛ awo nii mi nɔ, mikɛ lɛ hoɔ nii. Kɛ etse ko wɛ nɛkɛ nɔ, ebaakɛɛ wɔ akɛ shi oo, wɔfea akɔlɔŋ ko. Aloo kɛ awo mɔ po diɛŋtsɛ, kɛ ko wɛ futuɔ mli, ni ekɛtswaa mɔ. Hewɔ yɛ nihoomɔ mli, nɔ fɛɛ nɔ, bɔ ni alɔ gbee, aduɔ flowers, ekpɛtɛ masɛi, hewɔ mikɛ lɛ nɔŋŋ ni yaa, ni wɔba, hewɔ eshimɔ efee bu ko ni eba mitsui mli, ejaakɛ mikɛ lɛ yɔɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Midaa nyɛ tsɛɔ mi Nii Otute, miamɔ hiɛ ni oya school lɛ, kɛ otee school lɛ, kɛ oba akɛ shi, be ni mibi ni miya school lɛ, ehiɛ jɔ, shi make sure akɛ shi maye first. Hewɔ throughout mi period of education lɛ fɛɛ, efee kind of motivation, blɔfo baakɛɛ akɛ motivation, ni minyɛ mitee school to the tertiary level and also beyond. Hewɔ nɔ ni makɛɛ akɛ shi ji akɛ shi, eshimɔ efee bu ni eba mitsui mli because of the way ni mikɛ nuumo lɛ shara. At the same time lɛ hu eshimɔ, yɛ miishɛɛ eshimɔ he akɛ, yaa ni eyaa, ele ni eyaa, ejaakɛ dani be ni ebaatsɔ esɛɛ, ekɛha Kristo ni abaptisi lɛ. Hewɔ no ji miishɛɛ ni mina akɛ shi ele Kristo dani nuumo lɛ tsɔ esɛɛ. Yoo, bɛ akɛshwie shi yɛ Nii Lante Okunka We. Nii Lante Okunka We. Yoo, Wɔshɛ shia wulu lɛ ekome hu. Nii, ofainɛ, mɛɛ shia nɛ? Enɛ Oduatsɛŋ We, Oduatsɛŋ We. Nii Oduatsɛŋ We nɛ. Yoo, be mli ni ashi Nii Oduatsɛŋ We pɛ, abapue yɛ Nii Afrimi We. Oo, shia wuji wuji amli wɔshɛ shɛɛ. Bɛ Nii Afrimi We wɔshɛ. Bɛ Afrimi lɛ jemawɔŋ ni Abese lɛ fɛɛ kwɛɔ. Maŋtsɛ we nɛ, Nii Sowah Kwade We, Nii Kwade Okropɔŋ We. Agbɛnɛ akɛ eko hu eshwie shi yɛ Nii Kwame Otum We. Nii Ashirifi We hu nɛ. Akɛ ŋkpa shia lɛ fɛɛ amli. Atsɛɔ mi Nana Hemaa Ewurama Ogufo Fɛfɛ. Mijɛ UK. Yoo, ofainɛ, mɔ ni egbo ni ŋmɛnɛ nyɛnaa akɛ afee nitsumɔ kɛ nidiŋ, efeɔ mipapa. Mimami lɛ jɛ Tungba We. Mimami atsɛɔ lɛ Okaakɔ. Hewɔ mɔ ni egbo lɛ, mipapa, minɔ fiaa nɔ ni. Hewɔ kɛ nyɛna mi yɛ biɛ nɛɛ, jeee akɛ mɔ kpɔŋ ji mi. Shi mi hu mijɛ Tungba We lɛ nɔŋŋ ni. Hewɔ no hewɔ kwraa miwo plane kɛjɛ English ni mikɛbashɛ La maŋ nɛɛ mli nɛɛ. Hewɔ no ha miyɔɔ biɛ nɛɛ. Tungba We weku nɔ enyɔ wɔhiŋmɛi mli. Ejaakɛ mɔ ni yaa nɛɛ, kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ, kɛ ela kpaa lala, mikɛɛ kɛ omli efu aloo nɔ ko po miifee bo lɛ, obaana miishɛɛ, elaa kpaa waa. Wɔ papa Alex, nakai wɔtsɛɔ lɛ. Hewɔ miikɛɛ Tungba We weku fɛɛ akɛ, kpoo, afeee nɔ ko. Bɛ kɛ nyɛna mi yɛ biɛ, atsɛɔ mi Nii Amasa Raymond. Miji planning committee. Nii ni afeɔ lɛ fɛɛ, miji chairman ni mi-organize-ɔ, mifeɔ nɔ fɛɛ nɔ yɛ yara mli. Hewɔ akɛni midamɔ biɛ nɛɛ, kɛ nyɛna mi lɛ, miyɛ Castle Bridge. Kɛji atsi nuumo lɛ nɔ ata ni akɛbaaye ŋkpai. Kɛ nyɛna mi yɛ biɛ, mibɛku nɛɛ, wɔ asafoatsɛ. Wɔ asafoatsɛ ni wɔyɔɔ yɛ Tungba We. Nii Ashɔŋ Okufo, ni ji ekome nɔ nɛ. Nii Ago Wahab nɛ. Hewɔ amɛfata he ni wɔkɛya gɔŋ mli. Shi bɔ ni nii lɛ yɔɔ mli kɛji, be ni nii lɛ aje shishi fɛɛ, Nyɔŋmɔ duromɔ naa kɛjɛ Shɔ kɛbata Soo kɛ Soo anɛ, etɔ wɔ saŋŋ, shi Nyɔŋmɔ duromɔ naa wɔje mli. Ni bɔ ni eba lɛ, wɔbaada maŋbii fɛɛ shi, mɛi ni nyɛ bawa wɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Wɔbɔle akɛ yara nɛɛ baafee ewulu nɛkɛ, aloo ebaafee fɛo nɛkɛ. Wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi babaoo, mɔ fɛɛ mɔ yiwaladɔŋŋ, wɔkɛje tsɛre ni latɛnu, aloo wɔbaabo kokloko lɛ, wɔkɛ shidaa ha mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ yiwaladɔŋŋ. Tswa ni omanye aba.